Obutumwa bw'okutonzya obwamushomerwa omuhikirwa w'obukama Andrew Kirungi Byakutaga omukama wa Bunyoro Kitara Dr. Solomon Gafabusa Iguru okubanza yayoreka okuganya kw'amaani okuruha omu bukama bwa Tooro na Bunyoro habw'okutuuza kw'omukama oyo owajumwire ngu mwazabishe enkura ha myaka 3 y'obuto kandi owafeera ha myaka 34. Obukama bwa Bunyoro Kitara na Tooro tutungire kichwankinya kya hamu abokuba embigire obukama bwaitu obuhangiranwa olulimi n'emirwa biri bimu. Obwo engoma y'Etooro ejumikire okuganya kuhikire hoona. Rukira abasajja omukama oyo nyimba kabamba Iguru Rukida wakana abaire mukama w'embaganiza akajumura engoma y'abaise enkuru n'akyali muto kandi yayebembera obukama bwa Tooro n'okugonza etandika enteekaniza ez'okukurakuraniza emyenda ya Tooro kuraba mu by'emizaano eby'obulimi ebyobuhangwa kandi akagondesa abantu obuhangirano n'obukama bwabo bwa Tooro. Byakutaga hoona nashoborera ngu obukama bwa Tooro hamwe na Bunyoro buyina akakwate k'amaani habw'emigenzo. Omulingo nigwo gumwe mukuru w'oruganda rw'ababiito omu bukama bwa Bunyoro okwiru Fred Mugenyi yashasha n'ababiito abari omu bukama bwa Tooro habw'okurugwamu omukama. Muno tusabira obukama bwa Tooro nti mukasumi kano bacurane kandi batakolesa emotions, bakolese amagezi, barole nti unity yabo isigaire okurungi. Ababiito ba Tooro mucurane tuturoho tujja kwijja tuli nainywe. Crispus Kahero wa Uganda Human Rights Commission nawe yarugayo yayereka okushasha kw'amaani n'okutuuza kw'omukama oyo. He was an inspiration to many young leaders in Tooro, in Uganda, and world over. He was a torchbearer. So in this difficult moment, we stand with the people of Tooro, with the royal family, but also with all the people of Uganda and the rest of the world that are mourning the passing of this young monarch. Buyashasha na nyina w'omukama habw'akagwa kamugweriire nuko okushaba Ruhanga okuheereza obukama bwa Tooro amaani g'okuraba omuri eki ekibabiireho. Nti mu kiseera kino ekizibu tuli nammwe era tubasabira okuyita mu kaseera kano bulungi era Katonda abawa amaanyi musobole okuyita mu kiseera kino era tukiveemu nga tuli bavumu ffenna. Omukama oyo Nyimba Rukidi owakana ahamibwe kwarijira omu magara g'ensi egi omu kiro sha 4 kandi afeerire ha myaka 34 y'obukuru. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.